Debojit Singha aphan apran karmudet banghini abangphu atum raikom saikhi arideng kachingnang. United Student Union of Karbi Anglong thek pen USUKA asong pen pherangke amei kepha. Debojit Singha aphan apran karmudet aphuthak Bengali Yuva Chhatra ahin pen kachesong ajaimek kepadopon. Panjan aroi along arnivang ta machine pen sangti kephur ingtontelang. Sorkar pen aron kapathikpon atengsi West Karbi Anglong Hamren along ta apor ateng pen kangkirdun. Jacob Teron lapen Kadom Ingtipi atum asopi Roslin Teronpi ningkan 22 sose keso kepangji. Non malom Nilip ahavar malom ta arve kejang ajok sai kachotiki arat atum dode sangse. Kardom, pini Prime Time thanbang pini neli Malin Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Arni niphai 15 arni Diphu Dhansiri atovar Hatikem adung inut mobile akulat along kachongdatdunbom Diphu Sitlabari asor Debojit Singha aphan ke-ap tekangbop atum police mate raikom saikhi arideng kachingnang. Kachingnang chek banghini abangphu amen Francis Ingti, Manja asor lapen Waisong Terang Diphu asor pusi pangthekpon. La banghini adai kedo abangphu atum aphan pini nep ingnangponlong Diphu Gita Ashram along kedodam ahem pen. Diphu pen Ajit Gogoi, 365 News, India. তাৰিখে আমাৰ ডিফু ধনশিৰি ৰোডত দেৱজিৎ সিনহা নামৰ এজন ব্যক্তিৰ হত্যাকাণ্ড হৈছিল। হত্যাকাৰীয়ে হত্যা কৰি মৃতকৰ মটৰচাইকেলখনো চুৰি কৰি লৈ গৈছিল। আজি এই হত্যাকাণ্ডৰ লগত জড়িত দুয়োজন ব্যক্তিক আমি এৰেষ্ট কৰিছোঁ আৰু তেওঁলোকৰ পৰা হত্যাকাণ্ডত ব্যৱহৃত পিষ্টল আৰু সজীৱ পাঁচটা গুলী আমি জব্দ কৰিছোঁ। আৰু ইতিমধ্যে আমি হত্যা সংঘটিত হোৱাৰ দিনাই মটৰচাইকেলখনো আমি ৰিকভাৰ কৰিছিলোঁ ডিমাপুৰৰ পৰা। আজি দুইজনকে এৰেষ্ট কৰা হৈছে। তেওঁলোকে ইতিমধ্যে এই হত্যাকাণ্ডৰ লগত জড়িত বুলি কনফেছ কৰিছে। তেওঁলোকৰ নাম কেইটা? তেওঁলোকৰ এজনৰ নাম হৈছে ৱাইচং তেৰাং, তেওঁৰ ঘৰ ডিফুতেই, আৰু দ্বিতীয়জন ব্যক্তিৰ নাম হৈছে ফ্ৰেন্সিছ ইংতি, তেওঁৰ ঘৰ মাঞ্জাত। তেওঁলোক কোনোবা উগ্ৰপন্থী সংগঠনৰ সৈতে জড়িত? তেওঁলোকৰ এজন ফ্ৰেন্সিছ ইংতি, তেওঁ নিজেই কৈছে যে KPLTৰ লগত জড়িত আছিল আগতে। ক'ৰ পৰা ধৰিছে ছাৰ দুয়োজন? তেওঁলোকক দুইজনক এজন মাঞ্জাৰ পৰা ধৰা হৈছিলে আৰু এজনক ডিফুৰ পৰা ধৰা হৈছিলে। আমাৰ কিছুমান টেকনিকেল ইনপুট আছিলে, টেকনিকেল ইনপুটখিনিৰ ওপৰত বেছ কৰি আমি চাৰি পাঁচটামান পুলিচৰ গ্ৰুপ বনোৱা হৈছিলে। আমাৰ DSP headquarter আছিল, OC সদৰ পুলিচ ষ্টেচন আছিলে, মাঞ্জা পুলিচ ষ্টেচন আৰু ডিফু TOPৰ IC আছিলে তেওঁলোকৰ, আৰু ময়ো আছিলোঁ এটা গ্ৰুপত। তো পাঁচটামান গ্ৰুপ বনাই আমি এই টেকনিকেল ইনপুটৰ ওপৰত বেছ কৰি আমি অপাৰেশ্যনটো আজি আৰম্ভ কৰিছিলোঁ। ইনফেক্ট যোৱাকালিৰ পৰাই আমি আৰম্ভ কৰিছিলোঁ। আজি তেওঁলোকক এজনক ডিফুৰ পৰা আৰু এজনক মাঞ্জাৰ পৰা ধৰা হৈছে। কিয় হত্যা কৰিলে বুলি ক'লে? হত্যাকাণ্ডটো প্ৰকৃত মটৰটো আচলতে এনেকুৱা আছিলে, তেওঁলোকে ডিফুৰ পৰা ধনশিৰিলৈ গৈ আছিলে। ধনশিৰিলৈ গৈ থকাৰ অৱস্থাতে এই মৃতক আৰু তেওঁৰ লগৰ বান্ধৱীক লগ পালে। লগ পোৱাৰ মুহূৰ্তত দেখিলে এজন ল'ৰা আৰু এজন ছোৱালী যিহেতুকে আছে অকলে, তেওঁলোকৰ হয়তো বেয়া উদ্দেশ্যত আছে বা গৈ আছে বা ৰখিছে, তেনেকুৱা ধৰণৰ উদ্দেশ্য বুলি ভাবি তেওঁলোকে ৰখালে, ৰখাই সোধ পোছ কৰিলে আৰু সোধ পোছ কৰি দেখা, মানে ভাবিলে যে এওঁলোকক অলপমান প্ৰেছাৰ ক্ৰিয়েট কৰি দুই এপইচা উলিয়াব পাৰি নেকি, সেইটো আশা কৰিছিলে। কিন্তু তেওঁলোকৰ আশাটো সফল নহ'ল। নোহোৱাৰ কাৰণে কি কৰিলে, কাজিয়া হ'ল, কাজিয়া কৰি মটৰচাইকেলখনকে চুৰি কৰি লৈ গুচি গ'লগৈ। আজি কিমান টাইমত ধৰিছে তেওঁলোকক? আজি তেওঁলোকক দুপৰীয়াৰ ভাগতে ধৰা হৈছে। এই কি ক'লে? গুলীয়াৰ পৰিৱেশটো আহিলে, মটৰচাইকেলখন যিহেতুকে কাঢ়ি লৈ যাব খুজিছিলে, দেৱজিতে বাধা দি আছিলে। বাধা দি থকাৰ কাৰণে তেওঁ গুলীয়াই মটৰচাইকেলখন চুৰি কৰি লৈ গৈছে। আমাৰ লগত তেনেকুৱা ধৰণৰ নাই, আমি চেক কৰিছোঁ। আৰু ফাৰ্ডাৰ কোনোবা পুলিচ ষ্টেচনত থাকিব পাৰে, এইটো ডিনাই কৰিব নোৱাৰি। আমি চেক কৰি আছোঁ। এইটো লাইনতো সেইটো কিছুমান ক্ৰাইমত জড়িত থাকিবও পাৰে। গাড়ী চুৰি চক্ৰৰ লগত কিবা জড়িত আছিল নে? যিহেতু মটৰচাইকেলখন তেওঁলোকে ডিমাপুৰলৈ লৈ গৈছিল। ডিমাপুৰলৈ নিছিল তেওঁলোকে পলোৱাৰ উদ্দেশ্যে বুলি কৈ আছে, কিন্তু আমি সেইটো ভবা নাই। আচলতে মটৰচাইকেলখন হয়তো বিক্ৰী কৰি ইয়াৰ এভিডেন্স নোহোৱা কৰিব বিচাৰিছিলে তেওঁলোকে, বা দুই এপইচা হয়তো ঘটিলেওহেঁতেন, কিন্তু তেওঁলোকৰ আগৰ তেনেকুৱা ৰেকৰ্ড পোৱা নাই তেওঁলোক যে গাড়ী চুৰিৰ লগত জড়িত আছে। তেওঁলোক কোনটো ৰাস্তাৰে ডিমাপুৰলৈকে পলাই গ'ল? তেওঁলোকে ঘটনা সংঘটিত কৰি টাউনৰ মাজেৰে গৈ বিৰলা হৈ ডিলাই ওলাইছিলে। ডিলাইৰ পৰা তেওঁলোকে খটখটি হৈ ডিমাপুৰ সোমাইছিলে। ৱাইচং আৰু ফ্ৰেঞ্চিছৰ মাজত কোনজনে গুলীয়াইছিলে? ইয়াত গুলীওৱাৰ ব্যক্তিজন হৈছে ৱাইচং তেৰাং। তেওঁলোকে কনফিউজ কৰিছে, হয়। ফ্ৰেঞ্চিছ, আপোনালোকে কোৱা মতে ফ্ৰেঞ্চিছ আপোনাৰ পূৰ্বতে KPLTৰ সদস্য KPLTৰ সদস্য হয় তেওঁ। ৱাইচঙৰ তেনেধৰণৰ কিবা ৰেকৰ্ড আছে নেকি? তেনেকুৱা ধৰণৰ পোৱা নাই এতিয়ালৈকে ৱাইচঙৰ। তেওঁৰ হাতত পিষ্টলটো পোৱা গৈছে নাই জানো? পিষ্টলটো পোৱা গৈছে, পিষ্টলটো ৰাখেই বুলি কৈ আছে, কিন্তু পিষ্টলৰ চ'ৰ্চটো আমি উলিয়াবলৈ চেষ্টা কৰি আছোঁ। তেওঁ এতিয়াও কোৱা নাই ক'ৰ পৰা তেওঁ পিষ্টলটো যোগাৰ কৰিছিল। ছাৰ, এখেতে গ্ৰুপ আছে বুলি আপোনালোকৰ সন্দেহ আছে নেকি? কি ক'লে? গ্ৰুপ হ'ব নেকি এখেতে? মানে? এখেতে তেওঁলোকৰ কিবা গ্ৰুপ হ'ব নেকি? গ্ৰুপৰ তেনেকুৱা পোৱা নাই, যিহেতুকে তেওঁলোকে ইটো সিটো কামত জড়িত হৈ থাকে আৰু বিভিন্ন ব্যৱসায়ৰ লগতো জড়িত হৈ থাকে। ফ্ৰেঞ্চিছে নিজেও কৈছে তেওঁৰ গাড়ীও আছে, ব্যৱসায়ৰ লগত জড়িত। তো অন্য ধৰণৰ কোনোবা এক্সট্ৰিমিষ্ট গ্ৰুপ আছে বুলি তেনেকুৱা কোনো প্ৰমাণ পোৱা হোৱা নাই, কিন্তু KPLTৰ সদস্য আছিল আগত। দুইজনে KPLTৰ সদস্য আছিল? দুইজনৰ নহয়, ফ্ৰেঞ্চিছ KPLTৰ সদস্য আছিল। হয়। Kedamtang arni phai 15 arni Diphu Dhansiri along Debojit Singha pu abangphu aphan pangthekthekthe atum hele pen apran karmut tekangdet aphuthak Bengali Yuva Chhatra Diphu aro pen chepatirpi ponsi pini Diphu ahithi along kachesong pon ajaimek dengpon. Adunthu labangso kachesong pon ajaimek administration aphan thang kepachini pon kave lapen Covid protocol karkan pon ajok police mate raikom saikhi atum vangsi ington pon cheklo. Lapen Bengali Yuva Chhatra Diphu aro maiphu Ankit Paul aphan police atum Covid protocol kapatepek pon aphuthak Diphu outpost an pondetlo pusi birta nangpachinidun. Diphu pen Ajit Gogoi, 365 News, India. Pini niphai 18 arni adap porphai 10 apor Langhin Cooperative IB asai hem along Usuka asong pen pherangke amei phapon. Pherangke amei kepha nangkok ke Handloom and Textile Cell Building ahem kedamtang 2018 lapen 19 apharman Tourism Department pen SOPT scheme pen Langhin along kethak kephir pen chojor cholang aphan lakh 15 tangka pen kekim kerang ponji aphan panonglo. Setame Langhin along labangso ahem kimkedetlo. Laso ateng RTI aron Usuka asong kehang ateng langsi labangso alo along tangthailo mate complete si dolo. Setame labangso along ketangji kalisi kekim kerang anta adim aklong Usuka asong pen kahumri dam ahut theklongledetlo pusi Usuka tiripi amaiphu Bibison Teron pen ningjepon. Lapen lapu chunbang Jintu Hazarika pen setame labangso asai keklemkledet contractor aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen ingsaivek nangji pu kehang pedopon. Laso along jongsi sai dengde pulote sodak kachesong do nangkokpo pusi ningjepon. Langhin pen Indrajit Rongphar, 365 News, India. Karbi Anglong autonomous কাউন্সিলৰ অধীনত 30টা আছে। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ নিয়ন্ত্ৰণ অধীন কৰা যিটো administrative control of Karbi Anglong Autonomous Council, এই অধীনত যিটো পৰ্যটন বিভাগ, যি টুৰিজম বিভাগ, এই বিভাগটো অতি ব্যৰ্থ বিভাগ, অতি ইনএফিচিয়েণ্ট বিভাগ বুলি আমি ক'বলগীয়া হৈছে, কাৰণ বা পৰিণত হ'বলগীয়া হৈছে। কাৰণ এই বিভাগটো কাৰ্বি আংলং ৰাইজ, কাৰ্বি আংলং বা ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ৰাইজে যিটো আশা কৰা মতে যিটো কাম কাজ হ'ব লাগে, সেইখিনি কাম কাজ যিটো ৰাইজৰ প্ৰতি তেওঁলোকে যিটো সেৱা আগবঢ়াব লাগে, সেইখিনি আমি দেখিবলৈ পোৱা নাই। আৰু বিশেষকৈ আমি প্ৰেছ মিট আহ্বান কৰাৰ উদ্দেশ্য এটাই আছে যে আজি যিটো আপোনাৰ লাংহিন নগৰৰ মাজমজিয়াত যিটো for completion of remaining works of traditional handloom exhibition cum sales building at roadside amenity complex লাংহিনত এই যিটো নিৰ্মাণৰ কাম কাজৰ য'ত আপোনাৰ 2018-19 যিটো SOPD স্কিমৰ অধীনত 15 লাখ টকা আবণ্টন দি যিটো কাম কাজ যিটো মানে গাইডলাইনছৰ মতে হ'ব লাগে, যিটো সময়মতে হ'ব লাগে, যিটো নিয়ম মতে হ'ব লাগে, যিটো নৰ্মছৰ মতে হ'ব লাগে, যিটো গাইডলাইন মতে হ'ব লাগে, সেইখিনি আমি হোৱা দেখিবলৈ পোৱা নাই। আৰু ইতিমধ্যে আমি এই সন্দৰ্ভত আমি এটা তথ্য আমি, আমাৰ হাতত তথ্য আছে, কিন্তু যিটো কাগজে পত্ৰই তেওঁলোকে দেখুৱাইছে যে 100% কমপ্লিটেড, মানে কাম কাজটো সম্পূৰ্ণ হৈছে বুলি তেওঁলোকে দেখুৱাইছে। আৰু কিন্তু বাস্তৱত আমি যেতিয়া আমি স্পটলৈ ভিজিট কৰিছোঁ, বা এইটো যিজন মানে যিটো লোকেশ্যন আমি ভিজিট কৰিছোঁ, ভিজিট কৰাৰ পিছত আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ যে এই কাম কাজ এতিয়ালৈকে 100% যিটো তেওঁলোকে কাগজ পত্ৰ দেখুৱাইছে, সেইখিনি আমি বাস্তৱত দেখিবলৈ পোৱা নাই। গতিকে Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Upper Deihori ME School ahem along nonpu-an ta kangni a-bench pen chenglok kacharli a-osomar atum katora asonsi thekponlong. Lasi lahaihui kelang charidun abang akenangsot lapen kelang chariji abang jongsi asai cheklemkle pulote kosonsi osomar atum kapaphrang thekji ma pusi havar arat atum ningje rinti. Lasi Upper Deihori Menhanse arong arat jasemet local MAC mate Forest Board Chairman Richard Tokbi aphan bangso aphuthak kelangponji aphan choningripon. Adunthu CEM Tuliram Ronghang lapen KAAC kachari kethe keding atum aphan osomar lo kacharli katora redetji aphan prapjin pen kerap nangpithek asonte pusi rat atum pen choningripon. Deithor pen Amos Ingti, 365 News, India. Non malom corona avur akeso kangdang phlo bajok sorkar pen aron kapethikpon hithi kulat heihui anta anerlo porphai 11 pen lote ingkir-et nangji pu kapinkhat atengsi Hamren arongsopi along sitame apor ateng pen hithi kulat ingkirdun. Hamren pen Rostom Ingti, 365 News, India. Rongsopi malom Covid avur hangjo, inglong atok inglong arit keklem ponchon pro. Apor ateng pen inglong ajo soksu chonongdunde te an e-om ta cholongle pu penang an Nilip ahavar arat atum soksu kenong ponchon pro. Sita eson alamthe sorkar pen kapangdakpon SOP aron porphai 2 pen lote rong ajo ta chelang ponlongle pusi penang an do chotiki arat atum manghu mangramsi dokoklo. Apor pen keklem pon ta kenangsot, aron ta kekroidun ta kenangsot. Thekponlong inglong chotiki arat atum kaningri pon rinti. Nilip pen Moses Teron, 365 News, India. Nilip MAC constituency keparlo Koilamati Joyram Ingti arong amekar Jacob Teron lapen Kadom Ingtipi atum asopi Roslin Teronpi ningkan 22 sose keso kepangji ajok aphi apo atum pen chelangji anta chelanglo, nonke akhei adat anta ikthailo lapen kechoji aphan ta kasiksak thektiklo pusi kesodet aphi apo pen chethanpon. Lasi keso kachelangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council klembangphu bangphi atum aphan kerap kepajirji aphan choningripon. Lapen komatne ning keme abangphu bangphi atum kerap kepajirdunji ninghang pulote account number 782301001988 along pali iknon. Nilip pen Moses Teron, 365 News, India. Pini abirta lapu-an si kangton iklo, ajo keme, kardom.